Ok, nyob zoo yom, nyob zoo peb sawv daws ces kuv yuav coj peb los saib lub guitar no ntxiv thiab yom. Lub no yog guitar nws mã yog Y02. Ces peb saib tus thẻ no yog maum cov kws Y02 ces kuv twb ua video ho ntau lawm thiab yom, tab sis mas cov mẫu no yog mẫu tshiab. Sab no nws yog gỗ hồng đào. Peb pom tias cov vân gỗ no nws zoo nkauj heev. Sab no nws yog mã thông, mã phổ thông yom. Ces kuj hais tias tsis muaj dab tsi kuj tseem ceeb ntau thiab, khóa yeej yog khóa inox bình thường thiab xwb. Dây kuj yog cov dây bình thường, dây dưới 100.000 thiab xwb, tsis muaj dab tsi tseem ceeb thiab yom. Cov no kuj yog nhựa tag nrho. Tab sis qhov kws tseem ceeb yog li cas? Nws lub suab mas nws ib nyuag nrov txawv zog cov yav tas los. Cov no cov tshiab los nyuam qhuav tsis ua tshiab. Cov no cov tshiab ces lub suab txawv zog. Yav tas los ces nws lub suab mas nws nrov tsis tshua tua muaj zog li lub no. Lub no mas nws lub suab nws nrov muaj zog dua vim tias lub thooj ntaj no nws loj dua, nws loj dua lawm yom. Cov lub tas los ces nws me ib nyuag me zog, qhov khoảng cách no nws ib nyuag me zog tab sis cov no nws loj heev. Kuj tsis yog loj heev thiab vim tias kuv me me thiab ces cov guitar no nej pom li no zoo li cas nws loj heev tab sis mas tiag tiag nws tsis loj heev yom. Lub no kuj yog ib yam thiab, ob lub no ces yog tib lub tib mẫu thiab xwb. Cov ntoo no nws zoo kuj zoo ib yam. Lub no yog tias peb yuav los peb xav kom nws tso mus hauv loa tau no ces peb lắp EQ thiab ces nws nrov zoo heev yom. EQ, cov EQ mép B12, cov mép B12 thì 750, 750 txhiab thiab. Ces lub tus nqi lub no yog 1.750.000, ho EQ yog 750 thiab, tầm 2,5 triệu li ntawd. Tầm 2,5 triệu yog xav tau muab lub EQ ces peb lắp lub EQ ntawm no. Yog tias peb tsis muaj nyiaj peb lắp cov EQ rẻ dua, yog li cov 7545R ces ib lam yog nws yog 350. Cov EQ ntawd yog 350 ces nws kuj thu tau lub suab nrov zoo heev thiab. Peb tsis tas mus tseem cov pab tsheb tau thiab peb tsis tas tseem lub tu no. Cov kws EQ 350 thiab cov 750 ces nws txawv tib qho tias cov 750 nws muaj lub tu no tseem dây rau saum no xwb yom. Ho cov kws 350 ces nws tsis muaj xwb, ces yog li ntawd xwb. Ho yog cov suab ces nws kuj thu tau nrov ib nyuag nrov zoo zog, cov kws kim nyiaj zog ces kuj nrov zoo zog thiab, tab sis yog peb tso mus loa ces peb nug nws lub suab ces kuj nrov tab tab li ib yam li ntawd xwb. Lub no ces nws yog guitar gỗ thịt, ces nws lub suab nws nrov tau nkis, nkis ib nyuag nkis zog. Tiam sis cov suab zoo li no kuv nyiam heev. Yus nug lub suab mas nws tsoo, nws tsoo, lawv tias tsoo, ib yam nws tsis ổn, tiếng rất là trong. Đó, ces tus nqi yog kuv twb hais yom, 1.750.000, 1.750.000 no yom, tau lub guitar no thiab tau npau zaj huv si. Ces peb ib tug xav tau guitar yom peb kuj sau ntawv rau kuv lossis peb xav tau lub no ces peb kuj sau ntawv rau kuv ces kuv mam xa los rau peb yom. Peb nyob pem teem nyob qhov twg los xa los rau peb tau. Ces thaum kws peb kiểm tra hàng check tag nrho yog tsis muaj teeb meem dab tsi no ces peb mam li trả tiền no tau. Ok, ob lub no tus nqi zoo ib yam xwb, zoo tib yam, yog tib lub, 1.750.000 tau. Yog peb xav tau peb xav kom lắp EQ ntxiv thiab, ces yog muaj ob peb lab EQ thiab yog tab sis mas kuv twb vaj rau yam no ces lab cov EQ kws 350 thiab cov EQ kws 750. Ces cov ntawd ob yam ntawd mas nws thu tau tiếng nws zoo dua. Muaj ib lab yog EQ LC5 thì yog 550 thiab, 550.000 thiab, tab sis mas cov ntawd mas nws kuj muaj tus no tseem dây huv si thiab, tab sis mas nws lub suab nws thu cov âm bass nws tsis tshua zoo li lub 350 thiab no yom. Raws li kuv tus kheej no kuv cảm nhận xwb. Ces peb yuav lub no ces lab EQ ntxiv thiab yog huv si yog tầm khoảng 2 triệu li ntawd xwb. EQ kim dua ces 2 triệu xwb, EQ rẻ dua ces 2 triệu, hơn 2 triệu một tí thôi. Ces peb tau lub guitar zoo lawm. Ok, yog peb leej twg xav tau guitar, peb xav tau cov phim yim dua lossis cov kim dua no ces ho sau ntawv rau kuv thiab, kuv yeej muaj cov muaj 1 triệu 2 triệu li muaj huv si li yom. Ces peb mam li, peb sau ntawv rau kuv ces kuv mam li teb rau peb sawv daws. Yog mam xa duab los xa video thaij test rau huv si los, yog nyiam rau lub twg ces peb mam li them nyiaj lub ntawd, kuv xa los ces peb them nyiaj lub ntawd los tau los yom. Ok, peb sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.